Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga Tailen Sasar Marha Mujlis Cúrar báiyain, añárar ustad ókkol, muhtarom báiyain ókkol, aziz ókkol, beca beci cúkuriya. Rait din koumor muhabbotor mazé din rait ferai dór. Allaye onorár mocuwarare kobul gorí louk, sóiyi zodi ódde óile. Añár torfóttun añárar Jumhuriya Doulotul Arkanor Ruáingga Muslim zindigi asó, Ruáingga zindigi asó, onoráre ekkán mesal diyóre hotá hoói. Añárar maksód ki? Añárar maksód ki? Añára nomás dua forir, Allar hókum mani solir. Te añárar maksód ki? Añára Allaré razi gorón, jonnot loibar maksód. Ar honó maksód asé né? Kessú nomás foredde, sóori goríbolla nomás foredde asé. Ar kessú bála manúic óibolla, buzurg óibolla nomás foredde asé. Ar kessúye añí dhoóñr manúic óibolla, bicí dindar manúic, bicí muttoki manúic, héndilla foredde asé, mogor hákikot íte kessú no zane. Hétolla hákikotore cíko. Allaré razi goríbolla ham goró, bondare daháibolla, bondaye dhoóñr óibolla zodi niyot gorí ham goródde óile, onoráre honókiye izzot no goríbo. Allaré razi goríbolla niyot zodi goródde óile, Allah zedin razi ói zaibói goi, edin koum ó razi ói zaibói goi, tuáñre koume izzot dibo. Nizeré nize dhoóñr manúic boniyóre honódin dhoóñr manúic boni no fare. Hé hotálla bazi ókkol, báiyain ókkol, Allah tabaraka wa taala añárar uore rahám gorí, e mozlum ókkol, bicí dindar manúic ókkol asé Ruáingga koumor bútore, maiyafuain morotfuain bicí dindar ókkol asé. Híine hanonor duara Allaye kobul gorí felaiyé, onorár dec onorá faiba. Toi tar diyan bazile, diyan lagai dile, karobar tar, karobar zole de. Tóile yá yó din ar de duniyai din yían loiyóre, alhamdulillah, tíaiyé. Uggúa óilde din loi tíaiyé de añárar Amirul Muminin Cék Ataullah. Duniyai loi tíaiyé de, duniyair mukabela loi tíaiyé de añárar Doktor Mastor Muhiuddin sáb. Onorár lait zoler. Lait zoler de éçe onorá za kessú goríba, ín beggún gorí faribá nize sogót dekí dekí. Hone burai gorér, hone bálai gorér. Allar emtihanor mazé fas ói farór né no farór, nizoré nize buzí faribá, zodi eklasor niyot goró de. Añárar decor mazé, ó Ruáingga koum, onorá yián ekkána gorí báfo saiya, ador dahá de manúic kudún asé, ador no dahá de manúic kudún asé. Fuaindóre ador dahái no fare, ador bútore raha foribó. Baáre dahái no faribá. Baáre zodi dahá de óile fua íba lati maribó. Góror mazé 10 fua asé, 10 fuaye no hámar, uggúa fuaye hámar. Mogor uggúa fuaye zodi sombotti baf táti zoma gorédde óile, tóile fuain beggún mirasdar no né? Ó mor báiyain, sirif baf bonibálla kucíc goró, taid do. Taid do, taid do beggúne. Nari atobbir loi oró taid do. Dhekka mari koumore félai dibálla kucíc no goijjó. Zeto félai dibar de ógoi, baf honó duwá ói no fare, baf uggúa ói fare. Añárar decór mazé hóri gas ané, hóri gas bicí moóñga no né. Uggúa zibá mistiri asé, mistiri híbaye edún moóñga cis ful gorá foredde zagat ful gorér, gala hára foredde zagat mazé gala hárer. Ín hone gorédde? Mistiri. Mistiri zodi ín gorédde óile, honó góror dase, girósse, honíkiye kessú hoibó né? Háth. Gala hára foille háth. Hána gorá foille hána gor. Gór badi badi, gór cúndor ówa foredde. Hétolla bazi ókkol bicí bicí mehénnot gorór, Allah e mehénnotoré kobul gorouk. Mogor eklas zodi no táke de óile, héndilla cuwai foddil, héndilla lati mari aró bafe olgola nela di felibo. Kiyólla eklasor sáte ham no goilleyó, bafor fuañziyattú boinno, bafor taid goró, bafor izzot goró. Ofocin no goijjó. Zitarattú foicá asé do, foicá nai de íte no do, honó ocubida nai. Mogor dódde híne lati mari óre ar hodúnore ocánti no goijjó. Foicá ín tuáñró no, dódde ín tuáñró no, añáro no, kessú honíkka no, Allar doulot tuáñre diyé de. Nai de íte dine fare dile. Allaye diye baibo íbareyó. Hín Allaye, Allar mohluk, Allar banda, Allar meheman, hínore salaibo hone? Salaibo de hín manúic honnún? Ínor bafa foribo. Hín salaibo de honnún? Zin imandar asé, muttoki asé, hítara honodin abas no dibo. Imandar, muttoki, mumin zin niki asé, hé doulot hín íballa buli hosara ói zagói. Hosara hín meramatti, saf goitti ki gora fore? Nizottú foicá hóssa gora fore. Toi héndilla foicá hóssa no gorí óro, e hosara hín zodi di fare de óile, bicí cúkuriya no né? Héndilla Allar adde, Allar Rosule din Islam sristi óiye lóti héndilla banai raikké, házan banai raikké. Házan híbattú zodi no aiyé de óile, házan híbattú no aiyé de óile, honodin kamiyab ói no fariba. Hétolla nattefaki no, ettefaki dahó koumore. Nattefaki no daháiba. Honnúa hondilla manúic hotá hoilé buzá za. Honnúa hondilla manúic hotá hoilé buzá za. Hétolla koumore lati mari mari, bák bák gorí gorí, aziya koum decsára, koum sára gulam bani diyé. Lati mara, bák bák gora, ín felai dogói, koum bono, insán bono, Zodi bútore biyaram tiyaram táile elaj goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.